Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War suk Affar Yaadam aba kin kiini kattatatu bukku siyuk leb kin gassini Jibuuti baddal tabuliki. Ayruk namah toddagu bartadagu kinni dudulil arxiba firu kudag masasa. Daagim masasah tanimmi Masr bah ayan Cabdulfattaax Al-Siisi asa kutaama gufnehi nahar saddah Jibuuti yimeci. Baaru hanguye xagdugit mala RD Kongul tawayye boyne cusub kutunah kaddu 16 toggaraka guuma mandari Marikaadinki guuru tamata yimeci. Tuhu abuk suktenimmi daagim masasah dagedi fukuter sidabu. Masasah kehennaha Masr bah ayan Cabdulfattaax Al-Siisi asa ku nahar saddah Jibuuti mandar affan kinni yimecimi Jibuuti ta erborala umunu habbay xukumat mirax Mas kadda ligeft Ismaaciil Cumar Gelle ikinnika garaytimi tookalah kaddu xukumatak mango socolti anukuyi naharsi maraka tookalah kaddu marukti inkih anukuyi diplomaasi gara kaddu Jibuuti afa baarul kabuk Jibuuti ligeytimay tookalah kaddu armih edday mango socolti inkih anukinni ta erborala Jibuuti xukumatki Jibuuti umunu abba tunah Cabdulfattaax Al-Siisi garayyu gitintamaye. Tokkil Cabdulfattaax Al-Siisi tunah 24 saacati gufni kinni Jibuuti kah yimecim tuh taama gufni kunnukuyu tuh kaddu taariixiyan nahar saddah kinni isi kaddu Masr abba tikkiyemi Jibuuti gufemi Cabdulfattaax Al-Siisi tokkil kaddu kaalluk timecim kaddu delegaasiyoon tugah ittike tunah diplomaasi garah kaddu Masrki diplomaasi calah ayan Saamix Shukri tookalah kaddu mango socolti kaalluk timeci Jibuuti xukumatki Jibuutihi diplomaasi tunah kaddu dagaraya tunah Jibuuti ligeytimehiya inkih anukinni tokkil Jibuuti ta erborala kah garinimi umunu habba kaddu limecini kili Cabdulfattaax Al-Siisi ta erakobah gidi kinni tokkil kaddu ambalaq sugimi isi gutti kinni umunu habba Cabdulfattaax Al-Siisi ta erboral garayyu abeme. Tokkil Cabdulfattaax Al-Siisi iddi yimecini yan tayara tamakkil kah tablinah timeci tayara aranaka baarul ubbati tinta wacdi Jibuuti xukumatay umunu habbaya candih edday tookalah kaddu diplomaasi dagar inkih iddi anuku kinni ta erboralka ambalaq sugenimiyi. Tokkili Cabdulfattaax Al-Siisi limecini kili umunu habbay xukumat mirax Mas kadda ligeft Ismaaciil Cumar Gelle ki kay xukumat inkihi konna baggarayyu Mas kadda lukinni ta erabora tayara killu behni kili ka ambalaka sugenim. Cabdulfattaax Al-Siisi tunah kaddu Mas kadda konna bah cuburta kali xini gamadala umunu habbay xukumat mirax Mas kadda ligeft Ismaaciil Cumar Gelle tunaha xukumatay tookalah kaddu mango socolti fuuxa kinni ka maksime. Major Mohammed Ahmed, Commander of the Honor Troop. Excellency, Mr. President, welcome to the Republic of Djibouti. Tuhu gamadala umunu habbay xukumat mirax Mas kadda ligeft Ismaaciil Cumar Gelle ki gifta Cabdulfattaax Al-Siisi tunaha tu arxaka namma baaru bandiratihi konna baha musiki yimurice gamadala tunaha xukumat socolti tookalah kaddu xukumat dutiti diplomaasi dagarak tunah kaddu ambasaderatki konsuliti tunaha Jibuuti ligeytimata fuuxa kinni umunu habba ka maksimi tokkil kaddu caskar inkih diggood anukinni konna baluk kah gariyanim. Kelli cukumat duttitiki nah arsim malak Al-Caaj Cabdulqaadir Kaamil Maxamed kak na candaatanih yan maluktikin tunah kaddu ka fucah kak makinih ka barsenimi tawakkili cusbuk kaddu tawaya cusbuk malukti tikihtin tanusa kaddu malukti tanukuyu diblumaasi nagar kaddu ka hinenah heddi anuku tawakkil mangu malukti fucah ka makinih kinnisi takin barsenim. Tuhu gamadal nama baaru habba tunah kaddu teete teete arcuku wara cafan kinaystenimi tuhu tayara buraka salon de VIP arcuku cibni kunnabah usa kaddu daffihan arcal tunah kaddu waralkin dugu waralkin abenimi tu walal kaddu nama baaru fanihi fantaarad kaddu walleni ken fanatanin callaki tubu kinu kisitaru kabit kaddu mangu giruhtanihi kaddu abo nuwanam kineddi wallenimi tawakkili Cabdulfatax Asiis kaddu Jibuuti limeteni kilka habenihin garayyu kaddu kaddam kinni iyyu sukuteme. Tuhu gamadal umunu habbutanih madaba fan kinni imetenimi arcihi Palais Présidentiel kinnuku tawakkil umunu habba kaddu kak yukumi tawakkil cibnaytu tawakkil kinni cambalaq sugimisi madabalaya. Illi cambalaq sugihni kil kaddu illi imetihni kili Cabdulfatax Asiisihi umunu habba cukumat mirah mas kaddu giftu Ismaacil Cumar Gelle kunnaba garayyuhu umunu habbutanih madab kinni kah illi garimi illi imetihni kil kaddu daffinaha arah kinni ika culsimi tawakkil kaddu nama baaru habba fanat kaddu waralkin tikimi tu wala tugaxa itika tunah ka hinenah ken fanatanihan tubu kinuki tu kala kaddu diblumaasi waduyu, ekonomi waduyu, mangu wadul kaddu abo nuwanahan tamat kaddu walleni fantaarab kaddu nagaysu daaduxun wanamat kaddu dukku arcu kinni walalenimi tawakkili Masriki Jibuuti fani calaaqata tugaxa itiki raagi calaaqata kaddu tunaha bar dhiiri kinnim eddi yaabenim. Tuhu gamadal kaddu tunaha cukumata duttiti mangu suculti kaddu eddi angaluku daffine kinni yallenimi tuhu kaddu umunu habbutanih madabi haddalaya. Tawakkili Cabdulfatax Asiis lukti metetan ergaki Jibuuti la aragtanitan diblumaasi sucultiki cukumata duttitinki danuku daffine yalleni tuhu réunion élargie arcuku farakkinihin daffine kinni yallenimi tu daffine dal kaddu tunaha nama baaru fanihi fantaarabki tuhu kala kaddu mangu giruhtan tamusitaluk abo nuwanam kineddi i walalenimi tawakkili Masri tugaxa itiki Masri kaddu mangu tamma yaraki buddisni tuhu kala kaddu mala durri tamma hinama kaddu isa modeli sharkatitti wadul kaddu Jibuutil mangu giruhtan tamu abelim kineddi walalenimi Jibuutil arag kaddu umunu habba cukumat mirah mas kaddu giftu Ismaacil Cumar Gelle kaddu arcibbayi baaru sin baaru arcuk tunah kaddu ken arcibiseni tawakkili ka hinenaha maddur dadalih wadu tuhu kala kaddu diblumaasi fantaarabi curu kaddu sudaaduxanah diggusanamai mangu giruhtan tamumi kaddu dadala fanah uf kunnataya kaddu sitaluk abi lunum kineddi walalenime. Tawakkil tunah kaddu Cabdulfatax Asiisi kaddu waya caafiyat caddul kaddu Masri mangu giruhtan xatu kaddu abili mitiya biye tu arcihi daqtara kaddu tunaha Masr miyacdani kaadu lissunuh kaadu arah keni qubuh kaadu kaddam yusukoti tokkir kaadu takwata tamtam kaadu macarr tam keni kasisi tonah kaadu kahindenah sharkit tam kaadu macarr kakkalim keni kaadu di yabi. Tokkil tonah tu yabi haddafakutuh kaadu Cabdul Fattax Assisi kaadu qutba keni yaqimi, yaqih qutba haddar kaadu tonah caddu isi kenimi. Nahara kafiruku Jibuutih ummunuh habba massa kaddargifta Ismaacil Cumar Gellih kursiga dagaqsa yanimi tadcalli garayyuh takkidiyuh garayya'i tanah kaadu taway nahar saddah Jibuutih emetem rufu yu hayta yanimi qiggila kaadu tonah taway cusubuku doolat tabbatanih dooror kaadu isa urbisemih kaadu fayyukke fayla kahta gudi yanam arxiyi tokkil kay baaru shacbi kaadu kay tumma bulih macaani kay siyasah macaanil kaadu emennehenih tohol kaadu kibalahaka cusbaddah kaadu ranim kaddat yay toholinkih kake ka shacbi fayyukke fayla ta gudi yanam arxiyi. Masrih tugaxa ittik tonah kaadu Masri kaadu Jibuutiluku calaqaat kaadu mice waylih to calaqaat kaadu sudaadu xaanaha diggi ahaanama kaadu neke hadafa yanimi tokkil kaadu Jibuuti istiraatiiji mohoodu mice baaru kenuku maknay mice tamtam baaruyu tonah mango tama le habanam faddin takkenim garaka nama ware fanan calaqaat kaadu diggi henu yanimi. Qiggila kaadu tonah dadal xaddulu kaadu sittaluk tamitenu ye maddur dadal kenuku maddur dadal xaddulu mango tama sittaluk kabenu yanimi tokkil Casabadih daxayrih waadul kaadu sitta cukullam faddinta yanimi. Tonnamay tonah Masri doolata Jibuuti cukulta Jibuuti kaadu sayke salaman yargem baaruyu darafifa baaruyu kaadu cuggaanih tanih yah kaadu salamaha tangixillen naargih ye toholinkih kaadu kursir gaddasin gaxisna yanimi. Qiggila tonah kaadu Masrih tugaxa ittiki Masri yamaatim caagitnah Qaahirah magaalal Jibuutih ummunuh habba camballah iye toh kaadu kadda konnabake arxiba kahbenu yanami keni iyemi. Tokkil taway cusbadda cusubuku doolat tabbatanih dooruh shacbi kaalli dooruh henikili taway kaakah yemenih kaadu waqti kaaliyam caay kaadu cumri daray tonah caafatinkih ka caagita yanam caddu isih. Tokkili nama waru fanatanih calaqata diggale calaqata fantaarab kak mice kenim caddu isih tokkili korona cudurih koosih waadul kaadu Jibuuti kaadu Afrika waadulu hinnamay kaadu mango baaruraha xaddulu kadda koosi iddi abtih tohol kaadu sin faylsah yanimi. Tonnamaya amo garaka maddur tama sittaluk kabenuh rakibo disneh tamay toh kala kaadu maalay durrih tama investissement keni kaadu macarru kabenuh militar xaddul kaadu fantaarab hinu caafiyat xaddul kaadu sittaluku tamitunu fantaarab sudaadu xinu diggasunu yanam keni Cabdul Fattax Siisi sabih yabal caddu isih yanimi. Tokkil kaal qiggiltimi ummunuh habba xukumat miraxa massa kaddargifta Ismaacil Cumar Gelle keni uskib ab sittaluk calah milik cabenu. الحق والأخ العزيز عبد الفتاح السيسي، رئيس جمهورية مصر العربية الشقيقة، أصحاب المعالي والسعادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أرحب بكم فخامة الرئيس ضيفا كريما وصديقا عزيزا لجيبوتي. حللتم أهلا ونزلتم سهلا. مرحبا بكم في بلدكم الثاني. إن زيارتكم التاريخية خير دليل على متانة الروابط والعلاقات الأخوية الموجودة بين بلدينا الشقيقين، والقائمة على الاحترام والتقدير المتبادل والانتماء الواحد والمصير المشترك، مسيرة تعزيزها وتطويرها في مختلف المجالات خدمة لمصالحنا المشتركة. ويطيب لي أن أغتنم هذه الفرصة لأؤكد عميق تقديرنا لدوركم في تحقيق الاستقرار والتنمية في بلدكم العزيز، وجهودكم الملموسة في تعزيز السلم والأمن على الصعيد العربي والإفريقي. إن العلاقات الجيبوتية المصرية علاقات أزلية تضرب بجذورها في أعماق التاريخ، حيث تعود بداياتها الأولى إلى عهد الفراعنة. وفي هذا الصدد أود الإشارة إلى أن الملكة حتشبسوت كانت ترسل قوافل تجارية وبعثات دبلوماسية إلى بلاد البونت. وعلى مر العصور المتلاحقة ترسخت. فخامة الرئيس والحق وكل حماس إلى أن نواصل، حيث تعود بداياتها الأولى إلى عهد الفراعنة. وفي هذا الصدد أود الإشارة إلى أن Tokkel ummunuh habba cukumat mirah Masr kaddi giftes malumat gelli Cabdul Fattax Assisi ka giddaytu yeni Jibuti metem lamma munu fukahta tolka dukul sirgadda ka qasam addoysi tokkeli mango gorotan tammo misi tallu kabon wanam kaddu addoysi ummunuh habba isal arka beke yabal tokkel ka boqsuktin nahaye tokkeli arcib yanam kinni amugrak ummunuh habba ka kiyye yanim. Higgilaka ummunuh habba cukumat mirah Masr kaddi giftes malumat gelli ka tunnah nammahtu dalixi yeni qutbal kaddu addoysi yenimi Cabdul Fattax Assisi tunnah kaddu Masr abba akkinduku Jibuti imeti yenim kaddu nabam kaddam kun nabay Masr kaddi tiyaye tokkeli mango gorotan tammo misi tallu kabennu ye tu harxi Afrika gaysa wagarihi wadu itu kala kaddu usukka hiyyena kaddu casabadihi daxayri kasu tallu kutamitun yanami ye tokkeli Masri ki Jibuti fanateni hiyen calaqat kaddu tunnah ragi barah yeni hiyen calla yanami ye arxihi takki tunnah kaddu tillimmo calaqata 1960 usa kaddu ligidi insa kuku akkoqsukti iyyi to fantarawni fanatayi to tugahtiki ragi barah yeni hiyen calla to calla kaddu uri sudad xunno fu xafan henu yanam kinni ummunuh habba abi yabal addoysi yenimi wagriti hatugaxti kaddu sayki salam kaddu daxarsan mitel kaddu sitta luktamitun yanami ye Masr tugaxa itiki Masr kaddu tunnaha Afrika xagidar takkitanimi salama kaddu yangi xillim kaddu tolka farisna hiye arxi kaddu muddi muddi Falastin tiya kaddu abi heni yangi xloki wagriti kaddu ka farisna tol kaddu fayra ka tagudi yanami ye Israil ki Falastini xagidiri Cabdul Fattax Sisi kaddu kaddatam abi ye to hinkihi fayra ka tagudi tan ye tokkeli usukka hiddexena mango gorotan tammomi arxihi cafet xaddu to kala kaddu ekonomi hinname kaddu diplomasi wadulu mango gorotan tammomi sitta tallu kabennu yanam kinni ummunuh habba behe bal addoysi yenim. Tu hoggamadal Cabdul Fattax Assisi tunnah kaddu conférence de presse arxuk tunnah kaddu ragi warakit merfu xalka kabeni hendagul kaddu addoysi yenim kaddu ye yenim xiggira kurih yanam kaddu kulsal gadda gaxsa iyyi Jibuti ummunuh habba har cali garayu yuh garayemi tunnah kaddu nahar saddah Jibuti be hammamat kaddu nabam rufu yuh hayta yanami ye tar cali garayu ki tunnah kaddu kun naba yuh habtin nabam rufu yuh hayta yanam addoysi tunnah mayni fanateni hen tobu kinnu ki to kala kaddu fantara way kaddu linu hiye uri sudad xunno fu xafan henu yanami ye hen cara kaddu Masr itimetenik tunnah kaddu Masri ilka buku fantara kaddu diggi henu yanami ye mango gorotan tammomi sitta tallu kabennu tu harxihi dadal wadulu tani tan tammomi namma baru hinki tuddi tallu ayta kaddu sitta talluku abnam kaddu rufu hayta to abennu yanami ye Cabdul Fattax Sisi abi hena yabalay. Ito kala kaddu yoki baru habba kaddu abne hena yabal sitta ligenim kaddu rakibu disne tamay mala duri tamanki kaddu sitta talluku abna to Jibuti ki Masri fanata takwata tan tammomi yanami ye to hinki mango projeja kaddu araxati hennum kaddu dibal leh rax dhigisneh yanami ye tuhu Masri miga calihen banki Masri banki takkil kaddu dhisenno fakkinno yanami ye tuh kaddu Masri wusa kaddu gatni liheni maraya baru lecishi kaddu kadda tuddi calili kadda tiya kena hali kadda tuddi kena hali yanami ye tuh kalaha mango gorotan tammomi abennu cafet madab kaddu takki dhisenno yanami ye tuh madab kaddu Jibuti hayyunta tuddi cali Masri hayyunta kaddu kadda tuddi calili ye. Tama xaddur kaddu isamaril sharkatiti kaddu abtota tan tammomi kaddu mango gorotan tammomi kaddu abili uri yanam kaddu ni fanateni hem fantara akat ahat miyaday bisuh bennu fantara diggi henu yanam kinni Cabdul Fattax abi yabal addoysi yenim. Tokkel ummunuh habba cukumat mirah Masr kaddi giftes malumat gelli conférence de presse fu xalka tunnah yabihi usku yab sitta talluku cali Axmed kabennu. لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي العزيز فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، رئيس مصر، جمهورية مصر العربية الشقيقة، أصحاب المعالي والسعادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jibuti ummunuh habba Ismaacil Cumar Geelle tamakkel yexeh yan kutballa Masr abbah yan Cabdul Fattax Al Sisi ke arxiba akinni iyyimiyye. Tokkel Jibuti ummunuh habba tokkalah abeh yan yaaballa tamakkel Masri abba abeh yan gufneh tugaxte ke tunnah kaaduna namma baacu fanatenih yan fantaadhaw canda felim yaybullem ekinni ikassisime. Tunnah kaadu tamma fantaxawwa qandaffe bahsisnuh gulguluh nannu okinni iyyem umunuh abbaye tokkil Masri abba tunnah kaaduna abah yan giḥlu nassukuteh iyyeh tuh wagri waadoyu Masrille say caagi dadaabisuh abah yan giḥluy Masri dadalah kaadu abah yan giḥlu nabam kaaka ana yassukutim yesḥissi. Tunnah kaaduna Qarabba duudaakki Afrikal kaaduna wagri daabimuh abah yan giḥlu kaadu assakatlim ekinni kassise Masri abbaye. Tunnah kaadu Jabuuti ki arḥihi niiki Masri fani fantaxawwa tunnah kaadu abuy akaakayyu raagim ekinni kassisemiye. Hatcebsut malika tunnah kaaduna amangu erga arḥihi tirfi arho ki tunnah kaaduna siyasah arho inki Puntland farru baksuktim ekinni kassisemiye. Tunnah kaaduna Afrika ki tunnah kaaduna Masri fanat kaadu udurruteh yan fantaxawwa yanim ekinni kassisemiye. Tokkelle tunnah kaaduna Jibuutih umunu sinele qaxak Masri doolat kaaduna kaamula yoddintul kaaduna saduh Afrikatan gaḥalluh tunnah kaaduna abteh tan agiḥlu kaadu assakatlim ekinni kassiseme sanata 20ay tunnah kaadu malḥinat banal yeneh yan addabuna. Tunnah kaaduna arḥihi tawayya namma baaxu fanat yeneh yan fantaxaw kaadu mangu waadul qandaffe li bahsisennu kinni iyyem umunuh abbaye. Tuh arḥihi tirfi waadoy, abukracti waadoy, tubbarittoy, caafiyatay, aydakaakan waadul inkih namma baaxu fantaxaw qandaffe illi bahsisnan abinnu iyyeh maali aydurri arḥihi taamah aydurrihi waadul kaad tunnah kaadu mangum akkilim ekinni kassisemiye. Namma baaxu inkih qasabadih duggata raqtam akinni kassisemiye. Tokkil qasabadissayah kaadu namma baaxu siitallih kaaduna taamitelim kassiseh. Tunnah kaaduna arḥihi tamma qasabadissay tunnah kaaduna kul sabahuh baddi qasabadi qaxat raqatah tam baaxuda inkih siitallihi taamitam faddimtam kinni kassisem umunuh abbaye. Tuh arḥih Qarab baaxuda yakkunayya tunnah kaaduna Afrikah baaxuda yakkunayya inkih siitallihi taamitanam faddimtam akinni qaddoysim. Tuh gamdal namah tir dalkan tunnah kaadu umunuh abba iḥen xutba Cali Axmed kaadu inih qaddoysele sittalluk abinnu. وقد اتفقنا على تفعيل أطر التعاون وآليات العمل المشترك بين البلدين على المستويات كافة. Jibuutih umunuh abba nammahaytuh iddalla yiḥeh yan akutbala Jibuutih umunu tunnah kaadu Afrikah gaysalla wagri daabimuh abtah tan agiḥlu okinni kassisemiye. Tuh arḥih tunnah kaaduna Itiyobiyaka tunnah kaaduna abbay waqaytul haanah yanin medmedih tugaḥtiki toosiyittiwwayak Jibuuti kaaduna sifah caagida abtuh abteh tan agiḥlu kaaduna assakatlim kassiseh. Tunnah kaaduna Jibuuti ih umunuh tugaḥtek Falastiin tunnah kaaduna wagri yan dabbuy Falastiin ke Israa'iil namma doolat takkuh abtah tan giḥlu kaaduna akassiseh yeneh Yamanal tunnah kaaduna say caagida tan dabbuh Jibuuti kaadu issi fuxut kaadu sultam akassiseh. Tokkel inki wayya tunnah kaaduna caalam waadul wagri caagida rakaakay waaduy caalam waadul arah daktuh siitallu kabit faddimam warse mangu baaxuda fanatay tuh rakaakay waaduki caalam waadul inkih gaba siita kabbaxuk siitallih taamitanam faddimtah iddey Masri doolat tunnah kaaduna sifah caagida caalamal wagri caagida tunnah kaadu arah daktuh Masri issi fuxut kaaduna suulam faddimtah Masri dungalu kaadu tunnah kaadu maqarruk faddimtam akinni kassisemiye. Tokkel tunnah kaaduna arḥihi tu wiqaytut arḥihi Itiyobiyak tunnah kaaduna wiqaytullu Niil wiqaytul haytah tam medmedi caagida telle abeh yanikkel tunnah kaaduna Masriye Itiyobiyay tunnah kaaduna Suudan siitallihi mablittam faddimtah ken fanat yenih yan siitiwwayaktu miqaafal biḥsaanam faddimtah miqaafal gurrisaanam faddimtam warseh. Tuh kull alsa tunnah kaaduna faddimtah tanim siitallihi alsaddat agaaraddah tammaru araḥat haanamih itiya qukullahay tootiya arah daktam caagitna akinni iyyime. Falastiintiyat kaaduna elle yaabeh yanikkelle Falastiinih tugaḥtek tunnah kaaduna Falastiin ke Israa'iil fanih umaani qusub gutteh tan waqdina Masrabbah yan Cabdulfattax Al-Siisi abeh yan sifa assakatlim ekinni warsemiye. Tokkelle ummata qabal waddiimuh geri ayseedini Falastiinimih tiya bicsehi tuhl ka nassukutih ekin iyyemi tunnah kaaduna Falastiinik mudduumi marah cabal kaadu kobcisaanamih maacat araxatih tuh kaadu kaddam mudcolehtan atiyay tunnah kaaduna Gaza baddal tunnah kaadu tiddigillehtan carwaaki baytehtanim cusubuk bicsoonuh nussi milyar takkehtan lakco tunnah kaadu araxat ahawam caddoysih tuh kaadu assakat le tiyay. Tokkel Jibuti hummuunu isli cadak kaaduna Falastiinke Israa'iil namma doolattay waggarissi tallih dintahiyya takkimih tiya cukultahay tuh arxih liggitak 1960ke malxiinihi caalam fiirissiheh yan xed maggedak Falastiin doolat dissimtah inaytam dar Beytal Qudsititik yakkimih tiya akinni Jibuti ummuunu cukultam kassiisemiye. Jibutih tugaxtek tunnah kaaduna anvestisimo waadul arxihi taamah aydurrih waadul maggom abtem warsih rakiiboddisni kul sabah sissih tuh booruy ciyya baabur gitay kooran xaagiday gititteh xaagida kaaduna kursa bah sissim ekinni kassiisemiye. Tunnah kaaduna Afrika linkih nabah yan zone franche araxat haytem warse Jibutih ummuunuy. Tokkel tunnah kaaduna tirfaabah kaadu aba tirfaabah araxat hayyihin gabaddabxa akinni kassiisemiye. Jibutih ummuunuh tugaxtek manggo waadul kaadu bisuh ittuh gulguluhtanim warse maddur xaagida wagga haytaamakay Masri tirfaabay kaadu nirasullu tunnah kaadu taamitoonuh arxiba kiine kinni iyyem Masri tirfaabakay tokkel Jibuti kaadu tirfaabah araxat haytehtan gabaddabxa yasmatoonuh Jibutil taamitaanamal tunnah kaadu kin arxibisnahay. Tunnah kaaduna Jibutih ummuunuh tugaxteki manggo baadoodak kaaduna albaabattanim kinni kassiisem ummuunuh abba. Tuh gamdal Cabdulfatax Al-Siisi gofneh nefan amme suge kaadu sira sufan kinni yandebbemiyi tokkel tuh kunnabay masa kadday tunnah kaadu angarwak murce gamdal Cabdulfatax Al-Siisi sira sufan kinni yandebbemiyi Jibuti terabbora fanah kaaru sussim naharsi malak Alxaaj Cabdulqaadir Kaamil Maxamed kinni tuh kalah kaadu manggo suculti idde anuk xukuumatad utitiki tuh kalah diblomaasi dagarakaye candey caskarin kedanukuyi. Tokkeli Cabdulfatax Al-Siisi Jibuti abihnihin gofnet ruf arxi arxu kinni sira sufanaha yandebbeme. Rasidaagu xiggira kini hindaagu tugaxa iteki caafiyat malaka masa kadale Doktor Axmed Rubli Cabdili asabkadu tunnaha fan Sacuudiyan dhexsaatimtana Sacuudiyak micibabito dhisukinan gaarab dhih yellemiyi tu dhisu tugaxa iteki taway cusba buruji cusba ku daktar cusbadaha ya cusbu senim tadhumetan tan buruji keni walal keni kelli yukursemiyi tokkel kaadu tu dafenat manggo mari ken duken gelehe. Arxih Jibuti hafaka Sacuudi Argeet mahyan yan ambassador Diya Addin Saciid ba maqramayi tu kalah kaadu ummunu habbaka tunnah kaadu barsali kasulutah yanih yana maalay durrih waadul kaadu taam alih yanih yana Fahmi Alxaag ken lukan kutu kalah kaadu caafiyat malakak tudda xabat makkah bih yan Saalix Banuta Turaab ken lukan, Doktor Saalix Banuta Turaab ken lukan kinni angaraw kinni ki kimi tokkel kaadu illa xabuh ummari maraha hadiyat axwah kinni ki yaxme. Jeneraal Zakariya Sheekh Ibrahim asaku isi madabal tunnah kaadu angaraw lih yellemi tunnah kaadu Faransaawiki tunnaha da Said Xayrih idda ha yascalah yanih yana Jeneraal Eric Bouquet kinni tokkel kaadu illen gurun ke kaadu Faransawi candi ki Jibuti candi fanateni hem fantara tubala linni tokkel kaadu Jeneraal Eric Bouquet tugaxa iteki duma yan saaku Jibuti kaadu liggidina malfiki kununa malfiki malxiin yan saaku tokkeli sankemreyo abbah anuk kaadu Jibuti geet maqsugihi tokkeli Jeneraal Zakariya Sheekh Ibrahim kah bihin yan gareyo nabam ruf arxi yanam kinni iyyemiyi tunnah kaadu Jeneraal Zakariya sel cara kaadu uskubi himmat kaadu kursi gadda kah gaxsiye tokkel kaadu namma candi fanata fantara suda duxuun wanam kinni di wallen mitu arxihi faatki FFDG kinni kuwi tokkeli namma candi fanata mangorotan taama duma ka qusukti uri kaadu suda duxuun suda duxaana digga hilunu kinni hoon wanam kinni di wallen. Rasidaaguku illa xabuttu makitnihi baaddagu gittamaktanimi Kongo waqtiyan daw kinni erdi Kongo dagu tugaxa iteki tasaaku erdi Kongo tunnah kaadu saculti arxihi Goma makaftihi saculti essertehtanim tawaya 600,000 yakkihni mara tokkel ciisa suginkihi cammuk tokkek yarrin faddintam kinni sirinimi tokkel tuh boyna illa cawitehtani keli Manggo buraare cararteh manggo mari rabiyyih tokkili tawayya baaru hangguyi kaadu bisuh garaggarah baaru hangguyi urih aadiwah baaru kaadu dikkiiru kaadu waytah tanimmi boyna cawittu waytah tasaasetantek innih tawayya 30 ki namma yakkih mari rabiyyih tawayya kaadu 900 ilaa 1500 kamu yakkih mari kaadu lee mali mac cidda mali mitk innih yaaba namma tama saqaali warsah innalay tu marinkih tiddigre tam buraarah dalgetimah tuh garaka urih boyna cawittika takku waytamih iggimah meesitanih tuh garak sinama tarrem faddemtamk innih kaadu caddu isenimmi tu marankih yeserrenimk innih tasaaki daagi kaadu baahaka maccise. Wagari macaaniyyi adcaluk nank ciseenimih gaddagiyayya daagukni maasusneh dayusntamk taadih geera kedednika kaasnan warifam cukra cay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.